เรื่องស្រីស្អាតក្នុងសំបកខ្យងកាលពីព្រេងនាយក្នុងតំបន់ព្រៃភ្នំដាច់ស្រយាលមានកូនភូមិតូចមួយមនុស្សម្នាដែលរស់នៅក្នុងភូមិតូចនេះមានមិនច្រើនឡើយពួកគេម្នាក់ម្នាក់រស់នៅយ៉ាងរីករាយជាមួយនឹងសម្រស់ធម្មជាតិដ៏ស្រស់ត្រកាលគ្រប់រដូវនៅទីនេះហើយមុខរបររបស់ពួកគេភិកច្រើនជាអ្នកបរបាញ់ថ្លែងពីមនុស្សកំសត់ម្នាក់នេះវិញមនុស្សកំសត់ម្នាក់នេះមិនបានរស់នៅរីករាយដូចគេឡើយក៏ដោយសារតែចៅមនុស្សម្នាក់នេះជាមនុស្សកំព្រាតាំងពីតូចរស់នៅគ្មានទីពឹងពាក់រើបមួយថ្ងៃស៊ីមួយថ្ងៃគ្មានផ្ទះធំទ្រនំខ្ពស់ដូចគេឡើយមនុស្សកំសត់រស់នៅក្នុងខ្ទមចាស់ទ្រុឌទ្រោមមួយប៉ុណ្ណោះនាលងាចថ្ងៃជិតលិចចៅមនុស្សទើបត្រឡប់ពីកាប់អុសក្នុងព្រៃហត់ខ្លាំងណាស់មើលទៅខ្ញុំមានតែឈប់កាប់អស់ហើយរួចទៅបោកបាញ់សត្វដូចអ្នកភូមិវិញទើបអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានចៅមនុស្សអង្គុយគិតពីការបដូរមុខរបរនេះមួយសន្ទុះក៏សម្រេចចិត្តថាថ្ងៃស្អែកខ្លួននឹងបដូរទៅបោកបាញ់សត្វដូចអ្នកភូមិដែរពេលរាត្រីកន្លងផុតទៅព្រលឹមស្រាងស្រាងក្នុងថ្ងៃថ្មីក៏មកដល់មនុស្សកំសត់ក៏រៀបចំរបស់របរចេញទៅបោកបាញ់សត្វក្នុងព្រៃមនុស្សបានដើរទៅជាមួយអ្នកជិតខាងម្នាក់លោកពូចាំខ្ញុំផងថ្ងៃនេះខ្ញុំទៅបបបាញ់សត្វដែរអឺចៅមីនុបមិនក៏សុកសុកស្រាប់តែឈប់កាប់អោហើយបែរមកបបបាញ់សត្វវិញអញ្ចឹងបានលោកពូរបរកាប់អោពិតជាហត់ខ្លាំងណាស់ហើយបានចំណូលក៏តិចទៀតកាប់មួយថ្ងៃពេលយកទៅលក់បានប្រាក់មកវិញទិញអង្គរហូបស្ទើរតែមិនក្រាន់អឺអញ្ចឹងក៏ល្អដែរឯងទៅបានពីអ្នកយើងផងតោះយើងចេញទៅកុំឲ្យក្តៅតន់លុះនិយាយគ្នារួចហើយអ្នកទាំងពីរក៏ចេញដំណើរទៅព្រៃពេលទៅដល់ទីព្រៃហើយពួកគេក៏ចែកផ្លូវគ្នាដើម្បីរកសត្វមីនូវ៉ាបើយើងដើរជុំគ្នាអញ្ចឹងពិបាករកសត្វណាស់យើងចែកផ្លូវគ្នាដើរទៅហើយពេលល្ងាចយើងមកចាំគ្នានៅកន្លែងនេះវិញបាទពូអញ្ចឹងខ្ញុំចេញទៅហើយមីនូបក៏ចាប់ផ្ដើមដើរទៅរកសត្វដើរបានមួយសន្ទុះមីនូបក៏បានជួបនឹងទន្សាយមួយក្បាលនៅចំពោះចៅមីនុបទន្សាយតូចនិយាយទាំងកៅភ្នែកភ័យខ្លាចសុំលោកកំចាត់ខ្ញុំអីខ្ញុំសុំអង្វរខ្ញុំត្រូវរកចំណីឲ្យកូនកូនខ្ញុំបើលោកចាប់ខ្ញុំទៅតើកូនកូនខ្ញុំគិតយ៉ាងណាមើលទៅឯងគួយអណិតណាស់មិនអីទេឯងកុំខ្លាចអីខ្ញុំមិនចាប់ឯងទេឯងទៅចុះទន្សាយត្រេកអរខ្លាំងណាស់ហើយគេក៏និយាយទៅកាន់មីនុបខ្ញុំពិតជាអរគុណលោកខ្លាំងណាស់ខ្ញុំសូមជូនពរលោកជួបតែសំណាងល្អមីនុបក៏បន្តដំណើរទៅមុខទៀតមិនយូរប៉ុន្មានគេក៏ជួបនឹងសត្វស្វាមួយក្បាលតែស្វាមួយក្បាលនេះវាមានរបួសដូច្នេះវាមិនអាចរត់បានឡើយទាំងទឹកមុខភ័យខ្លាចស្វាទូចនិយាយទៅកាន់ចៅមីនុបសូមលោកកុំចាប់ខ្ញុំបានទេពេលនេះខ្ញុំមានរបួសខ្លួនប្រាណខ្ញុំក៏ស្គមស្គាំងគ្មានសាច់ឈាមនឹងគេទេសូមអង្វរលោកកុំចាប់ខ្ញុំអីដោយមីនុបជាមនុស្សមានចិត្តមេត្តាមីនុបមិនបានចាប់សត្វស្វានោះទេហើយថែមទាំងជួយរុំរបួសស្វាតូចនោះទៀតផងមិនអីទេយើងមិនចាប់ឯងទេឯងកំរំអីឯងត្រូវរបួសយ៉ាងហ្នឹងយើងមិននឹងដាច់ចិត្តចាប់ឯងទៅឯងទៅចុះខ្ញុំអរគុណលោកខ្លាំងណាស់ខ្ញុំសូមជូនពរលោកជួបតែសំណាងល្អអស់ពេលមួយព្រឹកមីនុបកំសត់មិនទាន់បានសត្វមួយនៅឡើយទេពេលថ្ងៃត្រង់គេក៏ឈប់សម្រាកញ៉ាំបាយតែពេលនោះលោកតាម្នាក់ស្រាប់តែបង្ហាញខ្លួនលោកតាលោកតាលោកតាទៅណាហ្នឹងមិនក៏មកដើរក្នុងព្រៃស្ងាត់តែម្នាក់ឯងចឹងអូចៅប្រុសតាគ្មានផ្ទះសំបែងទេតាចេះតែដើរផ្សងព្រេងទៅពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយយប់កន្លែងណាដេកកន្លែងហ្នឹងអើចុកក្មួយទៅណាមកណាដែរអូលោកតាខ្ញុំមកបោកបាញ់សត្វក្នុងព្រៃនេះឥឡូវខ្ញុំបំរុងឈប់សម្រាកញ៉ាំបាយតែខ្ញុំមើលទៅលោកតាដូចមិនបានហូបបាយយូរហើយអញ្ចឹងចុះលោកតាយកបាយខ្ញុំទៅហូបទៅហើយចៅឲ្យបាយនេះមកតាចុះចៅបានឲ្យហូបទៅមិនអីទេលោកតាចៅនៅក្មេងអត់បាយមួយពេលក៏វាមិនអីដែរឯណាមួយចៅក៏មិនសូវឃ្លានដែរលោកតាយកបាយនេះទៅហូបទៅចៅប្រុសពិតជាមានចិត្តល្អមែនអញ្ចឹងតានឹងហូបបាយនេះហើយ
Bát lục ta, xong lục ta hộp cho. Bê ta chả mình lại nụ hộp bài chạy hơi. Quát cô này dây tới căn mình nốt cầm sát thả. Chạy bảo hà. Ta, ở con khăn nà xâm rạp bài mì bê nì. Mình ấy tê lục ta. Thưa chứ mình nụ, trời ta chạy chui khăn chẳng hơi. Ta, mình đăng thả nặng bàn ở vây xong con chạy vinh tê. Nơi tam phần lợi đồ vên chẳng ai. Ta ban rượu ban xâm bọc xong đó sọ sát mùi. Cháu dược về tự cho. Ây da, xâm bọc xong đấy bật chứ sát na lục ta. Ta cha nhờ nhầm, hai đại tiếng pí. Cô bán cháy phần lợi khả nì riêng riêng khả luôn. Mình núp, xa ba chật bê tự tụ ban xâm bọc xong đó sọ sát nụ. Ta giang ná, bên mùi tháng ngày. Mình núp ở rốt mình ban sát nụ lời. Kì trò lọp mà còn lại nạch chùm mùi nạch chất kháng vĩnh. Đại ban trâm xâm bọc xong mùi bần nụ. Nhưng mạch đây mình nộp thằng ấy ní. Chạp sát bàn đại tê nâng. Ồ bù. Thằng ấy ní khiêm chạp sát mặt bàn tê. Bị khiêm khuyên sát hào ấy chạy ta ảnh nật. Hào ấy mặt đại chất xâm lạp viên sao. Cô trời đại. Ấy chứ mà đụng mình chất mệt tà. Mình đừng ai lực đầy xâm lạp sát bàn tứ. Mưa tứ rộp bò trên nẹ bộ bài ní. Mình sát xóm nâng ai anh tê. Bát bù. Mưa tứ sẽ ai khiêm tự cặp ổ huynh hai. Bàn bò ná xì bò nâng tư. Nhi dây khả nì hơi, vụ kế có đá mực bà tè vừng. Bị mực đọc bà tè, mình núp có dục xâm bộ chôn trên mực đá lượt tọc. Xâm bộ chôn đó sọ sát. Sva cùng ai mực bà tè rộ bọc nhôm. Anh, chỉ trốt xâm bạch mình đâm lại tè mùi cút ở rộ bọc nhôm nơi bên đi. Bị rệt rầy mực đó, mình núp có chỗ đếch bạch tử. Bên núp, sát tè mình mà nụ sợi sọ sát mà nét hoa chanh bì xâm bộ chôn đó sọ sát nụ. Nhiếng, bất chìm miên xâm rõ sọ sát khá lăng nè. Hồi muốn biết ngay rồi á. Nhiếng bà này rịp chọm bái xâm lò chẳng anh chỉ tràn mục tục áo ấy mình nụp. Rụt nhiếng, cô châu từ khăn ông xâm bộ chóng nụp huỳnh. Bị mình nụp rạc là ứng. Khi bàn khơi những bái xâm lò nung chùm này chỉ tràn nơi chùm buông một kỳ. Mình nụp chẳng ngó khăn ông chất khá lăng nè. Châm lại ạch mến. Này chỉ xây nắng. Nẹ nà kế giấc bái xâm lò mà ai khá nhông tiền bật. Tôi chỉ cho ngồi dần ná, có kế mất ai đăng cáp bật lời. Mình tại hộp bài xâm lo tiền nốt tiền ngương chắc ngó lắp nổ. Hộp bài rồi hỡi, mình núp có tranh âm ná từ bấy bạch từ. Bị mình núp mình nữ, nì rít đó sọ sát có tranh bi xâm bốc tròn. Hồi niếng, bán riêng chọn bất tiết xâm bài. Nâng riêng chọn bài xâm lo tục ai mình núp bê trò lóp bì bấy vinh. Mình dù bình mán, bê là nghĩa có mật đò. Mình núp, bán trò lóp mật đó bất tiết vinh. Hả? Mình bài xâm lo tiệt hai. Chùm lạch mến. Nẹ na chỉ nạ thơ anh chá. Ây à, bây giờ dưỡng cổ đôi chứ xa chân môn đài. Chùm lạch việc hai. Giang nà cỡ đói. Mình núp ban trâm tay chắc ngót bần nổ. Hồi kế, có hộp bái nụ tử. Lúc bị bật mật đó. Mình núp có ban khơi bài xâm lo riêng chom bầm rong tục. Rút chứ sạch tiệt. Chàng mình núp kết khăn nông chật thà. Cánh tay chùm lạch hai. Mình tha giang na thì thằng ngày ní dừng trời thề rớt ở khuyên ca bích. Cực bạp này hỡi. Cháu mình núp có tranh âm na từ bầy đối sọp đòn. Bị đăng tha cháu mình núp tự bạch hỡi. Nì rí đó sọ sát có tranh bi xâm bộ xóng núp liềm. Hỡi thư vừa ca đối sọp đòn. Ai cháu mình núp vĩnh. Bị tự đo bẹc nạp lấy có kích khăn ống chất thà. Dưỡng trời tay trò lọp từ vinh. Mưa lại đăng ca bích này thằng ngày ní. Cực hỡi. Mình núp có bây nhập trò lọp bậc vĩnh. Bị mặc đọc bật tế, mình núp bất chế bất nhập áo khăn lăng nà. Nơi trong buồn một kế, cứ chi nê rí đó sọ sát mà nè. Mình núp bảo nhập xua tới cá nê rí mà nè nụ. Ta đang chi nè ná, mấy cơ nàng mặc nợ bật tế rồi bỏ khá nhóm chăng? Cha, ta bất khá nhóm chanh bị xâm bộ khá chóng nụ. Khá nhóm khá lại nè bật phây, tôi bảo nói nè khơi. Ai khá nhóm xong tổ phong cho. Hỏi cho nàng chi ở vầy tới. Chi mà nụ, chi tê vật đá, rư cô chi khám áo. Tam bích, tam lấy khi nhóm chị tê vật đà. Tại thằng ngày mối, khi nhóm cả đưa rương chị mối sạch chồng. Khi nhóm có trai bản đà xa. Mà có rút nơi khi nông xâm bốc chồng này tư. Ồ, cả bích cơn chăng sao. Còi mốt, bụ kế của bà nó rút nơi chị mối khả nìa. Mùi rồi dạ con lòng phật tử. Còi bì miên niên chui trùng trến. Mình núp của bà nó rốt xí miên bàn. Hơi khá lại chị nẹ miên sạch đó mà nè. Mình tại bản nó. Tiếng pin nét có bán bạc chất sơ lành khả nìa. Hỏi phụ kế, có bán dâu khả nìa chỉ bật đầy bộ bốn, rút nơi dáng sóc sàn.